day timanan na antiyon. Ay na. Tatangal daw na panunod ko nga agaramit ko mati video niya. Ang panpanunod ta talaga nga agaramit ti video nga mangisuro ti Ilocano. When tanagadugarod ti Tagalog kan English speakers nga kaanak ka na antiyon handa ka no pa nga matarosan ti Ilocano kat kaya dang masurusuro kat nariga mga rod nga gisurot, nariga talaga gisurot Ilocano kakanakan ta. Kas ko nakiidak, ko nakidi, iti may nga sao, may nga word, nagado ti kasuka na, ay na. Kasla ko man ibagayo nga, naangot, mabaho, ti Ilocano ti mabaho, naangot, at may nga word ti kasukat ti mabaho. Nga, madupang iti sukat ti mabaho, kumbaga, naangot, nalaes, nalangsi, nabanaar, naangdod, naanglit, dagita, umatibuor. Diba nagado, may salang nga word dahil. Ang kupingor nga na ibaga dahil na bangsit, nabuyok, nadangro, dagita, mabaho mat, iti Ilocano na dahil ta. May salang nga word, mabaho, nagado, isuka no ti Ilocano, iso nga kakaiba. Tata, ipakita kinyayo, iti no apay nga ti Ilocano espesyal, ti panagsasaumi, nga may salang nga simple nga sao, ngam na ibagam iti Ilocano. Sa Bali, kakaiba. Sige, rogyan natin nga ito ibaga tayo nga. Ilocano Learning 101 nga rod. Sige. Ti Ilocano, hami ibagbaga nga kwa. Wala akong pera. Iti ibagbagami nga Ilocano. Ay na, uray labusan na. Kumay katoy. Alos usang amin nga lupot ko. Tanong makita nga awang ti kwarta. Awang kwarta ko na lang nga rudan ke. No saan kastoy ti ibagbagami? No, ibagami nga, wala akong pera. Ilako na ko na Mangbiro ka ti mga yakti niya nga gumatang ta ilako na ko tan agkwarta ka. No saan kastoy, bagbagada madagitoy nga Ilocano no, ibagada nga awang kwartada. Ay na, oray pag kinod-kinudan na agpaday agpalaod, kunaktumad. Awan ti mabiro mo nga kwa, oray binting, awang kwarta. Pag kinod-kinudan na ko na Ti Ilocano, hamimat nga bagbaga ko tumigil ka na sa kakaiyak dyan. Kasta, no Tagalog niya ibagada. Tumigil ka na sa kakaiyak dyan, kunada. Ti Ilocano sa Bali, kakaiba. Kasto niya. Agtanakan ko nagtuman na ini. Hang kapilang agsarintang matibag-tibag ko tangiwa mo. Mga lakti manso nga mang sanog tangiwa mo nga talaga nung kapilang agsardang agsangit-sangit dita. Ti Ilocano, hamimat nga bagbaga nga ko Oy, maligo ka na. Diba nagsimple lang mo Tagalog? Maligo ka na. Agibaon da lang nga Ti Ilocano kakaiba kasto yung tipang ibagami dayta. Ay salit ka nga ubing ingkagdigo san. Aldawan, timang ka na kita terkabon. Ingkagdigo san. Ay na, kunaktuman Iti Ilocano, hami mong ibagbaga ko Ang takaw mo. Nagsimple diba? Ang takaw mo, kunana. Ti Ilocano sa Bali tipang ibagami dayta. Kastoy Kalkalpas mo lang alangan? At birbiro ka man ti malamutan? Nagutog kaya dahi tangang iwa mo na yung karabukog mo na yan ay na. Sige, akana-kanay na. No nagustuhan na nyo dahi nga video, ag-comment kayo, tagpanunod pa na antiyo. Di sumarano pa nga lesson nga iba kaya no, kasat no ti panagsasao ti Ilocano. Nya, ngarod nya, i-like nyo dahil nga video, i-comment kayo, ag-subscribe, dagyan pa nga nag-subscribe. Orayan nyo lang biit, agpanunod pa ng tiyo, agarami na pati kasto nga video, no, nagustuhan nyo dahil tayo. Sige nga, magkakanakan!